u ka ti le pe thin ang. Amah u in daw thei sia, mi zawng zawng chin mi a che Lalpa chu a nai e. Hai te ang mi pa chau pa sa khai khai ska. Amen. Na stang, haya haya pancham ya ke ba ko chuma, tang me na khin stang ka ko chuma tang ta sa nga yo. Pe na na disi ka wan mo ta he wan tang ta de na. Imus pa chau chu chu tang ta ka pin cha. Amen. Ya secretary, ai de na na. Abo mini na te sung tang si tong le, James Solo le, Samson, Rosma Klamlik Miyot le Lili. Ta ka phi na te sung tang si tong le, Mari Solo le, David, Rosma Klamlik Miyot le, Esther, Sidi Francis lo. Ke Solo. Ang ne. Ke Rosma Klamlik Miyot. Amen. Ke sabo Ulau ne. Ulau long ne e. Bapi namang. Bung namang prai su. Bung namang prai su. Bung namang phom kak mang namang chang phio. Bung namang phom kak mang namang chang phio. Namang chang phio. Nak bai mo. Ye la ta e phom kat ngang. Phra Yesu. Phra Yesu ne ta e phom kat ngang. Sam, hung nam e i na chin ne ko. I kampha. Chin kampha e da no. Hung e i na samiu chin di ko. Hung e i na phom kat ngang de. Chin di ko. Bak, pin sathi ko. Anchang mang phom kat ngang. Kop de. Mang pek bai bai an phom de chang kat ngang thu. Nang le. Bak nam mang Phra Yesu chin di te. Phom kat ngang chet, nam chang mang. Hanan? Ne chin di ko, i tar ka, loli ko mang, sam tha pur ko mang, artui te. Hanan? Kei da an mang phom kat ngang. Nam le, i mus le bai bai ka di, i sathi ka di, mu mat thau. Om de chi di hung bai han an. Oda eng bon phom kat ngang mon, pin i ni eng chinap mon chin di te lumang ne. Phom kat ngang. Eng bon phom kat ngang lumang pa ne. Phra Jisu. Phra Jisu, lumang Phra Jisu an an. Bak mang Phra Jisu chin di te phom kat ngang chin di ko, phom kat ngang ko de nga mang luat an an. Phra Jisu ne ta phom kat ngang an an. Hai hai am am rin ding rak Phra chok phreu sap se kam. Amen. Tar ai de nga su tong, nga su tong ko, nga su tong ne. Ma pa de na. Ma pa pi kdi e ke mo rak suam priang, sam ke chi kan ne ko e bon ong an an. Ke sap ne ko, e bon tin, e bon ong an an. Samtheng, pi ko son hit ko, e mo lik an an. Sam e mang ping ya tru mon chin ni nga su tong. Samtheng i nam mo rak kdi, ma pa pi, ma thau pa thau nam mo rak kdi ko nga su tong e an an. Tu par la Reang, Reang hai am eng ma stu Phra Im Phra Man Phra Chet chin di ko nga su tong ko no. Ke tar ai de nga su tong te tu. Ke ti ni tong. Haya. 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 Amen. Haya, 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 Hallelujah, Phra Tin Chau, sa, i mat mas kdi ko, sani chau chau, e mas lu, kdi Jisu tong, i tarka se mus Phra Chau bai, roi wang ka pre ke hai am, sam, ke, i se kdi hai am, ko e mas lu, kdi Jisu tong e, Phra Tin Chau, ma pa ke kuan i hai am, kuan mai ke hai am, ko e ke mu rak suam rian roi klo an lai, sam, ke chi mar chi srak ko Phra Tin Chau, e ke bon ong mon chin di Jisu tong e. Hallelujah, Phra Tin Chau, sam ri e ko suk bai chin di ko Phra Chau, i ter kuin ter tik kdi ko, eng ba, eng duk chin di sam eng po, o Phra Chau pri um e ko, eng plak plai, eng rak tru chin di, e mang tru chu ya tun ni chin di ko Jisu tong, o Phra Tin Chau, ni yo toi i si klo singi klo bur chin di ko ro sil bai, ki chu mo bai, limus Phra Chau Jisu, Jisu tong tha Phra Tin Chau o. Amen. Pancha.